Odinga omwanchi omorigereria kobwatekana nogochika kw'omorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto ase achika egati ya abarai korwa ase ense ya Kenya bakobwaterana amo neamate yaye omweshimiwa Raila Odinga bakoragwa nomowaziri omonene omweshimiwa Musalia Mudavadi nigo abachika baikerana ase ense eria India buna enchera emo yokoenekia buna omobere oyio onya gosira Raila Odinga nonyare kobekwa ase enchera ere engiya kobekwa ase endege na koiranigwa ase ense ya Kenya ase bono iga nkomanyigwa Nigo emeroberio egendererete ase ensemo ya Kerala, ime y'ense ya India, buna oroche iga gomwancha omoregere echi ne chibicha chi'eyemo ase eyemo ase omobere oye Mweshimiwa Raila Odinga ogendererete koariganigwa gose oariganigwe. Nigo bono emeroberio egendererete kobekwa y'okoenekigwa ng'aki omobere oyio ogoikerana ase ense ya Kenya erinde emeroberio echi gochaka rimo rioka. Inyora omorai bw'ense nigo achika okomorera amatuko atano na abere Ase abange banyare koba bagwesokia na korua ebirengererio biaye. Omwancho omorigereria ntogenderete kobwatereria omobere oyio koranyare koba oikeranire ase egetii gie chindege gia Jomo Kenyatta International Airport aiga ase ecounty ya Nairobi ntochi gokomanyia ase enchera ya bene. Korende ase bono iga echi ne chibicha chi'eyemo ase eyemo korwa ase ense eria ya India. Togosuka bosio bono omwancho omorigereria ase enka yaye iga iga nka ase.